na neroge chagete register ya yebono rena liatia ko ba member number 25 amanganande tokwane tuasirio mosemia tuasirio mongina wanje tabante ke origins anyway tuasiriri omorai ntote vinganya sa ne rata mobeka aragaya biamono turesara ndo ruera ni vintevi ewan najeti ngochi amange obuya bwo mongina nkagirete gitwachagete kiro monto oigure mongino yokode gasengi ase mungano kerarenge achiaredi na betenere miakebera sa tresara na bono goikera munange nderete tori mangana mange toro no muichano tuasirio mosemi lakini Nyasaye namanyi ase kiombe muna mwaigwa nkuru bari sinkiri kire bukomi muna inche tresara na chinko na ase family mbiyo chiana na gochiaria oyo minto beni na role time kipa tokore na masaba tubeke birangire rya sogo saba sereta rya tata no mwana mu mutagatifu amina tosarore umutongi tata Nyasaye umwana nando moiko mochenu twakira sura sumu gasobono rora oyo twakabeire nere Elizabeth Mokeira oyo bagakorara asamatuka erire rituko rya rero ni rituko ryokomuruisia asoboiko bwense togosabanga abamintu barwasi chinse mwao wago baja kobakerori twababekire samaokao bono iga buna togendera taiga twebekire samaokao itogo chigokora tokoramo naye ayama kana sabira nyare goika sore me amanga Yesu Kristo monguro ito amena asere talia tata no mwana mu mutagatifu amena onda do chibumbe yamano asoga toari bagamuna mungano ege tujo kana takako banyori ndiri ngaki abanta bake onyo mongino yo bwate miaka bibititiri ore keombe gwamana kanyora ngabanta bake mbali keombe oroje mongino yo bo ide tukutabugeka bona abanta bake na inu soye biombe bune kimungana ntoke igore tengero open oyere na matako igwa na ndetigero rere bado atuchamaliza kuna igare welfare kwa haraka sana mchonge mbele only leadership abande bonsi motenene wengine wote mtasimama mali mpo members only leaders wachonge mbele the rest you will from wherever you are so abantu baminte ne seminar family yale kura umura obu yiga bumungina babo yoralire mo pastor abageni bons abagira ze safari yo moiso yo mungina abayiga batenere bosiboino n'abanyakeombe bayigare welfare group kembeke go twagechaka bango igankera genda matuko mange aiga somu chigare na ende ndo chenga kegenderete kogenda buya abantu abange mbagenderete go swase kiombe keiga igori tangani ngirari bageriga njentebe pole yane ujase family kiagero mongino yugo rarire mbaba na inde konyega ro mosemia na inde musanio monene gojase family yeito kabere na inde ntebe pole ase welfare yeito ikiagera umongino yugo rarire kwenye batore 138 members lakini bono umongino yorurororo igare number 71 bono twatika ira abantu 137 lakini nkageretenga abande mbagendrete komenta asengenjo yogosira kwa baba igo ekero baba arara ntwaumerana tukaruo tukakora umuchango igo ntagete ko urwari bageriga nge barayi bande bakwane bahererani igere tubatenga kibasere nga twasangireti asengenjo yesabari ya baba byama Asamario tangoro ku ezina wako inter secretary Nanja Samarieta United Sosa
Vice Chair. Inteondo mo treasurer eguruwe intole ase wall members imbiamono mbato medikire stire 61,000 tire cash unatogo kora korwesimi uje family ryo tigomo nabakonye mbiamono Waichinko bigaki togende kiombege koro ku Tombe welfare alafu elders mobange Tombe welfare Tombe welfare ni kama hawako elders onyomba hiyo abanyi nambale konye bakobera na magokora ali asoko ni bituma asobwa ngujali azebi nyama welders igaba ikire nabugo members ba nyama wa elders umongino nera no yomobe urengorora sie kiombe geito mwana olika yale oyo nera abegeteri bagelio adati nkonyara kunyagocha bono nera orororo igo nkagenderete nigotara siri baga kyara nari bekaliga byaye naenda sengenje iyo mbuyamono abana members baikire ninje chairman yekiombe kya nyama wa elders iga sekretariya turesa rambatara jaga aba members baraiga okuimuka mawako madenga mbuyamono mbiamono ekegane kiombe ebwelifa ya Tombe kurwa libura buruguru yona wa chirega na baragu baje tukurigereria bakaranga at least wikabaje na gendo geke kwa gusbago tigaga asenga yomo ni Elizabeth inje bono inkurunga seito Elizabeth gale makomoke igolende abaega na wabatenere bekiombe ekyo na abande mbaro patanyara goikaga bona abaega ekero jamba ate pasha yabo bakoleta bono lende oyo nomo secretary we group eyo ya Tombe Ferry we village oyo nomo treasurer we welfare ya Tombe village na inche na chairperson ya Tombe welfare village iwalende baja na gento yeke omo treasurer nalekogania koruenka Robert ocha ayuwe gento yeke kerororo Robert ya ashe pashe ndowedi 20,000 tuatiri mbukana chikororo funa chikoja karama shishi yomo nagendrete igolende anjirana intwe biamono ekogera abaiga nabwa bate so Robert kerogenderete igo manyanga mongina igarenge ekiombe kiaruguru naende okorukwae baka echiesa chiao nerole korwa abana bamino bonzi nerole kubarwere igo no omole please anytime mwae chalende kwa mayange genderete oro biamono tunashukuru
ngaki oyo omugusaba ogusaba ekegana k'ekiombe ky'omong'ina ali ekira asitware kwera ebituma omong'ina natubuniste ebintu ebinge akagera twabikire chiyuni atigagende buya tiga bantu sabe asirete ria tata eri omwana eri omwoyo mutagatifu amina nyasaye oito omuyoyo ore igoro mono manya nami nore tata oito nento tukaba abana bao twachira asore chinse chiabana tugukubakana okoba bene bwao mbia muna senche yekeu ky'omong'ina elisabeth omonene muna omong'ina otworokereria ebintu ebinge bono kwamurangeire tata oito togosang'ekera chirega bonyara kumobeka asagaya tata oito twamanyire otigire family yae magega boigo nento tutigire muna abang'ina bechiro naki yarenge koba bia nento otokonya nento tonya kumosabera nchinga kiagenderete gotosaberani ona tiga yamakabonera asore nesi yoborai omwana wa Yesu Kristo yoro omokuru oitoigwe asirete ria tata eri omwana eri omwoyo mutagatifu amina agaiga ntugwate pasa tigagakwana tugwate basa iga twakoa spora nere egetekeri ky'omong'ina oria tokomoa abe una sebeti abeke uniform airure ebituma biria akine abana baria nera gwati omutindo sebeti tugwate basa iga tokwa spora abang'ina nabo mware mwancha monchoke iga mokorere Elizabeth iga mbia mono omonto bw'omoiso director Oteyo please the rest abageni baitu bwensi wageni wote mlikuja tafadhali mtanisamea nikimalizia director Oteyo from Kisii County. Mbuya mono chief aseli bageriga director mangerere nabogonya gocha naye gocha gaiga kunya gukwana gusasoro saliuti bago tabanga chinga kichaelire director mangerere ngayale aya mbuya mono inche bali mutamanyeti chenote yongorukwa okale botieno igabu nande iga no twari kwa mupira no twakina na babo Robert Magoma ndeke golikia kefa no twameta we setenti ima iga idukiyira maiga twarenge ne baya mangere igoga iga ni maete mono litanga ningo sabera tata libaga no mongina mama Batsheba ngambar ko nyara goika korende mbacha ga iga twacha iga on Sunday toka lemia ngayo mo ga kabusa igongoteba nga no baramu na inwe ngoteba nga family